Horas shalom dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Jumat 10 Februari 2024. Imana tersurat di Psalmen 50 sada ayat 10 tolu. Nama dok sai unang mapabali au sejolom jala unang ucati todim nabadiai sian ahu ido sahatna di bagasan tangyangna dipangido Raja David asa unang diucat debata todina sian ibana molonunga morot todini debata sian ngolu ni jolma dos doi dohot naung mate partodionna mangulu do ia dagingna alai mate yang go partodionna jala pardalanan ni ngoluna manuju tu hamatean nama noktong di partikian na tahanguluhon nuaingon imatiki na pinasahan debata laho paubahon roha tatsolso lima sude dosa naung taulahon aut sura marsitutu debata mangucat todina sian ngolu ni jolma pardosa dang tagamon manahak kita mangolu sahatu sadarion namarlapatan molo dibungbung ni igung tadope hosa hanguluan disido ikon takas martorok ni roha tuadopan debata mangokku dosa dung tapatupai Roma asini roha di hasesaan ni dosa dang pabalion ni debata behita sejolona sugare di pabali debata hita sejolona isebe pangalualuan naboido nang dosa mangabat tangyangta gabedang ditangihod debata ison na tersurat di Yesaya 50 sia ayat 2 molo somarukil bejol maalani dosana nung ngaboido honon dang tikos be ibana si uton debata takas situtudo tod dini debata manungguli roha ni jolma asa saya disolsoli dosana dung sura pemadabu jolma itu bagasad dosa dungi manolsoli ibana siad dosai haposad do debata manesa dosai saluhutna songona tersurat di sada Yohanes sada ayat sia alani lam taboto adong dua dalan di jolma asa gabe mardosa naparjolo madabu tu bagasad dosa napaduahon dituttun ibana rohana laho mardosa alai manang siad dia pei nama bahen hita gabe mardosa atong tipa tutoru madirina tuadopan ni debata maruduk jala marserep ni roha mangido hasesaan ni dosa asa unang tolhas hita tu hamatean nasaleleng ni lelengna amin.
bata amanami na marhabangsa di banwa bincang. Songon anakmu nau mangalehon ngoluk. Songoni mahupasahat ngoluk butuho. Ainu nga salpu hagulapon. Dala hupay may masinodang nasyanho. Nunga dilehon ho sa datalenta di ngolukku. Imamarhite ulaon dohot sude parkarejo aku. Palowas maaho marhobas dia depanmu. Marhite ulauku asa upasangap ko. Sayang giat mamarhite ulaon naung pinasahat mon. Marlipat gadda sa luhut asi-asi. Dohot dengan basam di ngolukku. Ay ido na pinangidom. Naun niajar homo tuaho. Marhite Kristus Yesus Tuhanku. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.